Happy Kokborok Day. Norok jottono Kokborok Day ni kwbangma hamjakma yapharo. Hinkhe norok jottoni oro ani kaisa koimung. Chwng geographically, hereditically jottono sio je Tiprasa rok rajonno amolni simingno chwng bolongo tongo. Hinkhe chwng je bolongo tongo, orono chwng mai mui chao, mai kaio, bolongono mai kaio, jum chas jeno hin khlaiwi chao. Hinkhe tabok generation change wngkha. Generation change wngkha, chwng porikha, likhikha, chwng onek kisu sio tabok. Haiya da? Generation change wngkha, hinkhe loge loge o tabok onek kisu no change wngkha. Hinkhe je Tiprasa rok ano tabok nai tong, ang jottoni thani ani kaisa koimung do. Chini nana chuchu jottono sio bolongo tongo, chini nana chuchuni nokthai hathai tongo. Omo hai chini borokni bisingo kwbangma tongo, jeni oro takbo proper documents kwrwi. Othocho chini je nana chuchuni ma baba borok sasi o jaga o tongo, omo hai jaga sasi forest reserve hwnwi nai tabok khe tisajak tongo, jotto chwng sio, haiya de? Chini oro takbo documents kwrwi, omo hai parani borok bo ang nukha, jeni oro Aadhaar card kwrwi, ration card kwrwi, birth certificate sasi kwrwi. Hinkhe je sijak nukjak tangni generation ni chwrai rokno jottoni thani ani koimung, jate chwngno keu Forest Reserve Act rwui nai, chini nokthaini chwngno tisa maya twi, chini hataini chwngno tikhlai maya twi, chini bolongni chwngno nor maya twi, kin maya twi. Omo hai bebosta nanani bagwino chwng tak chini documents nango. Patta kagoj manna bagwibo chini proper documents nangnai. Documents sara chwngno anytime chini borok rokno bini nokthai hathai hoite bini jagani hoite tikhlai rohor mano. Oboni bagwi norok jotto je sio nugo borok documents ready khaina bagwi officially je samung rok tongo oro help khlai di. Je chini educated chwrai rok tongo, ang jottoni thani ani koimung kaisano. Chini borok rok takbo onek borok rok siya kho kaham khe, borokno sadi. Nini jaga tongo hinkhe jagani kagoj bo nango. Kagoj kwrwi hinkhe kagoj swnamna bagwi chaitok di. Norok borokno help bo khlai di. Kwbangma rules and regulation, Forest Reserve Act, omorok phunugwi chwngno chini jaga hoite tikhlai maya twi, oboni bagwi chwng chini jaga rokni bagwi, chini je hathai nokthai omorokni bagwi kagoj potro ready ma khainai, ma swnamnai. Hinkhe oboni bagwi joto help khlai di, je educated chwrai rok tongo, je sio borokno ang agogwi phai di hinwi ang sao. Ani kaisa request khlaio, and please, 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 ani i request khna di, seriously na di i kokno, because chini borok rokni nokthai rokni onekni jaga kagoj rok kwrwi, hinkhe borok kagoj rok mannai twi o help norok khlai rwdi borokno. Wansukmung swlaimani loge loge chini je dophani sijak nukjak chwrai rok bwskango agugwi ma phainai, tai imo hai samungo yak ma rwnai. And ang guarantee ri samano, damn sure that Tiprasani bisingo bo highly qualified, highly educated chwrai rok kwbangma tongo, onek kisu sio, but borok siring khe achugwi tongo, kunu phano step naya. Ang borokno sao, request khlaio, norok agogwi phaibai sidi. Norok hai borokni belaino dorkar nangwi tongo tak chini dophani. Phaidi tini Kokborok Day o chwng jotto swmai tanglaiano. Jeni documents rok kwrwi borokno chwng documents swnamwi rwnai. Chwng agogwi phainai chini borokni bagwi. Chwng onek ungklogo kwlai tongjak. Tai ungklogo kwlai tongkha hinkhe wngya. Haiya da? Norok jottono Happy Kokborok Day.